aquí, todo aquí. Ahora miren, si lo observaron, ahora ahí está, le vamos a tomar su fotografía ya. Está, señores, miren. Esto se le toma la foto para mostrársela al cliente, señores, que no hay falla en cómo se está haciendo el trabajo. Así de que aquí no hay vuelta de hoja. Ahorita voy a ver si aguanta esa madera. Vamos a ver, arriesgar un poquito. Parece que sí, no hay problema. Sacamos esto de acá. Y hacemos a un lado todo. Guache cómo está todo esto acá. Miren, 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 totalmente en el aire, señores. Miren, nada lo está sosteniendo acá. Lo único que lo está sosteniendo son las maderas de arriba. Y ahorita vamos a bajar lo que es la transmisión. Miren, aquí les dejamos el video. Vamos